Ebien, revoila le tandem écurie Gilbert Roussette et Nouresh Juglall avec Paddington Slug dans cette quatrième épreuve qui montait de toute une classe, Soudesh. Un engagement, fode dir, bien choisi, puisque seval la inn reisi so pari. Wi, pena nanye pou dir, seval la, so de dernie lekours inn gagne. La, li pe mont enn lot palie la. Enn avoy lor so distans mem, 1850, enn seval, enn stayers, 1850, 2000 met. E bref, sa seval la ti bizin fini galoupe, li ti gagn ti problem sabo par deryer, li ti gagn ti problem lor so lipie, e ti gagn abse. E nou refer li vini, nou gard li fres seval la, e li vini la, li ti amenn enn pwa korek, 57.5. E nou ti donn li so sans, selman lor papie, ti trouve konsiderableman ti dekale boukou dan lekours la. E kouma nou ti pe dir, koumsa sel sans ki nou ena, nou bizin galoup li inpe pli pre ki mener. E nou resi pran li, met li par devan, e malgre sa, pa ti ena okenn kouver nanye, seval la inn bien relax, e nou res kone ki ena anba li, e toultan sa seval la, li pa'nn desevwar nou. E nou bien kontan so trwa dernie viktwar, trwa dernie lekours ki inn galoupe, tou le trwa viktwar. E la, mo espere si li kapav gagn ankor enn ziska lafin lasezon, li ti korek. Alor, eski ou ti inpe inkie par le mank de train, Soudesh? Non, pa vreman, parski li ti dan peloton letet par devan. Kan nou res inn dimann li pou li dekale avan kontour, ou trouve seval la inn reponn. E mwa, sel zafer mwa osi, mo ti per ki li pena kouver. Kan li gagn kouver, li pli fasil. E malgre sa, seval la inn montre ou, seval la ena leker, ena kouraz, inn resi fini ziska lobit. Alor, Soudesh, se vre ki la semenn dernier, ti atann petet enn gros zourne, pas inpe akote, il y a des jours sans. Il était temps ki remet inpe les pendules à l'heure. Wi, kouma mo dir, semenn dernier, nou ti ena kat favori, nou pa'nn gagne ladan. Anfin, nou aksepte, parfwa arive sa, parfwa kan ena tro boukou sans, ou pa gagn okenn lekours. Parfwa kan ou expect ou gagn kat lekours, sink lekours. E non, nou bizin abitie sa. E mwa, mo panse, bann seval, an zeneral, semenn dernie, zot inn bien galoupe, mo panse, mwa, bann distans, mo'nn avoy zot inpe lor bann distans, inpe. Bann seval ti pe galoup kat lekours 100 met, mo'nn avoy lor 1600. Kouma bann Morok, zame inn galoup 1600 met, inn galoupe. E non, nou bizin abitie sa zourne, semenn dernie la, nou bizin revwar pou lavenir. Alor, ou pran inpe par dan sa defet la, parski souvan nou met tor lor zokey, la ou pran enn sertenn, enn sertenn... Non, non, mo bizin pran defet la lor mo sorti, parski nou travay avek enn lekip, kan perdi, lekip la ki perdi. Exactement. Hein? Alor, sinon, pou le reste du meeting, Soudesh, zordi ki nou kapav expect? Non, me mwa, tou mo partan fini la, dernie partan mo ti ena. E mwa, mo expect, mo panse, mwa, Virtue bizin gagne. Avek mo bien kontan, dan setiem de kours, mo bien kontan so All Abroad. Ebien, mersi, Soudesh, puisque le Pick Five va commencer maintenant. Ou donn bann informasion inportan pou seki anvi tant zot sans dan sa pari la. Bravo. Ou'nn resi relans lamekanik, kouma nou dir. Bravo. Donc voilà les impressions de monsieur Soudesh Sissaran après la victoire de Paddington Slug, donc, qui relance la mécanique au niveau de l'écurie Gilbert Roussette. Troisième victoire consécutive pour ce coursier. Sur ce, on va retrouver Jug, c'est à vous.